nikho pha. Tuni nikho a hi adang ang hipon. Hiche theimin kaprang akitin. Kahet khel lou le. Hiche chu kaneh ahin. Atuiyin. Jan lah dunga chu thengtah se dei. Eiho chun henan tin. Ka oina ahin. Hinla, tun. Thei, ka khohsah ahi. Dam jing u hinam. Phasa hile vang, footage khat vang kahin vetsah diu ahin. Hiche chu, isopi u Nehmang, akihalna, akihal lhahna. Alu, chutah jongle, akeng ho. Hitia akihal lhahna mun ho chu. Footage jong ijo lah chu kakap min. Dam le hiche jong chu kahin show ding ahi. Hi, DP to. Hi, hi. Jani, khatvei ni tama chu Kangpokpi a jana kahung in, kahung na jeh chu le, loi ho, suti chi ho kahung tha ahin, agei ahin. DP to, tuni chu na fresh lheh e ko. Fresh ti ding ham. Kipa um e, hitia nei gel u, kakipah e. Jani lah dunga chu kapotdoh le, kahung dammo in, kadammo kati chu, kathil neh hi ipi ti sei ding ham, gam a i um ji phat le, thil i neh pa toh hin, khopi sung ho a i hung ji a, i thil neh pa i hung kitu ji lou teng le hin, kasung jong hi hat lou hin tin, ngai bol cha a, kathai u si kichai hi. Injo teng jongle, kei dinga kapenna pa, kapa jong kakouvin, dam le, kagavilpi ding, in ho, in le lou ho kagavilpi ding. Kei vang chu kasutheng tan, in ho chu hal theng ding vang chu vat nalai in, ahin. Tulai hi thengtah sei da ka active be pon YouTube hin. Past video ho jong ho kaga upload ji ahi. Chule, kasei banga chu, jani lah dunga hin, footage hi anom sai ding e, isopi u Nehmang kihal lhahna hin. Injo chat na chu, a location mun chat chu hung kisuhtheng phat na hi kagave in. Ipi ti sei ding ham. Thing ho jong chu abang abai in aum nalai jin, themkhat in aum nalai jin. Igel a hile hinglai changa mi kithatna, kihal vam kiti chu igel a hao mama ding ahi in. Le iba kilo ding ham. Amaho phu la dinga hi. Eiho i um cheh u ahi in. Geldoh jing u hite ve. DP, nang hi kavet le nam ngailu mong mong ne, Pathen in phattheina boh jing tahen. Kipa um e. Thengtah sei dinga kangailut mong mong tahbeh ahi e. Nam sanga gam kangailut joh ahi e. I nam u hi aum ding mong ahi in. Ijat ning kisei le i nam chu kikhel thei lou. Gam vang hi themkhat ichan kha jongle. Ga kimung, ga nunglu, ga nunglah ti aha ji in. Gam vang hi gam leiset hi ka it in. Kuki nampi jong ka ngailu in thengtah sei ding in. Kingailut ji vang hin. Eimi sunga chu i het u hi in. Pathen lenggam natong dingin khangthah khangdong ho eidei uve, ati, akiti in. Hiche a chun khangdong ho hi tampi hin Bible asim tan, hiche dinga pastor ho lhachan a evangelist ho hin toh teng uva ahile achapang vale ti kit uvin. Khangdong thahat lai dingin gam le nam jong ngaicha uve tia khangthah set set um kit a ahi ahile mipi ten ipi sei kit uvam. Achapang ne e, hitia chapang chacha hung kipedoh jong, achapang vale iti kit u, lungdon umtah complain lou lou ding, complain bol te hi uvin. Iba kilo ding ham, damsel sel u hitin, mipi lunggel jouse hi kibang lou ahin, hichu chu hinkho kiti ahi, life is life, life is hinkho. Lin 77 ho ke, bro, Eastern Kukiland apat kan bol e, kipa me Lin. YouTube ho dunga hi live ho ahilou va ahile, comment ho dunga hi lhangpia he u he nau kimo titi theilou in ajeh chu, akah le a username kihelou ho chu inu te ho jong na jao mai thei, ipa te, i u te, i nao te jong na jao mai thei ji ahin. Akah le tamjo hi. Sopi te ka um hin. Reply jong hi ka ha bol be ji poi, ajeh chu phat hi ka tam nei be ji pouvin. Thing ta sei da tu la hi ka lal ji hin. Ka imut hi ka chim be se lou hi. Dam le tuni chu kichol dem ka ti le. Ka pa in lang a mu kha ta lou na sot phat na chu. In mun a chu ka pui ding, in mun ho ka vetsah ding. Ahi in, ajeh chu amu hen mu hen lang hi le. Ka lunggel jong hi nom chom tan tin. Tun vang Pathen lungset jal in ka lunggel le anom mong mong ta e. Ajeh chu mun dang toh hin min asei, na sei ji uvin, alungneo di dan in nei gel ji uvin. Ka lungneo nai sai lou hi. Ka lungneo nai sai lou hi. Ajeh chu ka umna pau hi, ipi jeh a ka houlim ji teng le, achom beh a ka houlim ji ham tin. I umna condition dungjui a kihoulim ahi in. I umna condition hi tua hi. Hangsan tah mo khun khun a mo pen pen le, lungthim nei tah a kilut na hi in. Ipi jeh nem iti le tua hi. Tua hi. Ka lut pat chung u footage ho chu koima chan mut lhang pi amu lou, location jong kana sei lou ahi in. Ajeh chu gam kilo tha ahin. Tu hi dinmun hin Pathen lungset in 100% vang hi safe kati thei nai pon ahin la. Ka sure vang chu ahile 90% vang a safe tai. Hijeh chu kichat ding um pon, Pathen jal a lampi pi um ahi bou ve. Ti chu ahi in. Kaprang hoi. Thei ni hi ama tah tah na um ji uvin. Nei ngailut ji uvin. Gilkel pat le thei hoi mo ne ne uvin tin na sei di uve. Thei ka du in kei hin. Ka gilkel pat jong thei ho hi ana ka nei jeh vang ka sung in na thoh lou hi. Hei ai ka gilpi na doh lou ahi. Champra ni ang ka hat nen, thei ni ang ka hat nen. Tai kaprang ahi kit a. Khut jong san hen. Tulai sam jong ka kitan man tapon. Hitia ki um jing ahi. Go go, Jol, PR kichai jou. Adia ichan a na kigotna um em? Pathen jal in kigotna vang ha chi jom jom jing e. Lampi pi hom nan tin. Jeh a chu. Kichat tijat hoi Pathen lungsetna. I he hon, i het diu ahi in. Ini kilhonpi sang. Kichat tijat hoi ka nei thei lou hin. Tuni chan geiya Pathen lungset jal a. Jan khang kim lai ta phut lou chang lou a min hung thong kin di du. Hi thoi ka bol lou ahi in. Ka vangphatna khat hi. Pathen jal in. Tuni chan geiya kichat tijat ahilou vale thala hung gina ahilou pi hung jong le kichat hi tijat hi ka nei thei poi. Pathen jal in. A kah le i lal ni jo le min, i lal ni ti ko te le min hung kap di le kiti ji ahi in. Seimo pi tan tin, i chunga chu ta tin, khat koma i lunggel kisei ahi in. I hung lal ni teng, i khon te ni le min hung that jo le i lungti ni a um hin. Ajeh chu i lal val ji ni teng a hile ahi in. Hijongle mihem lunggel le hin. Ei va jing nam phat le i lal lou phat le bep bep khe khe ji. A kah le pasal hina chu, duty bol hon i het diu ahi in. Jan khang i mut kim ngan lai ta kah loi le pai khen khat, khat le ni tho vai la. Tama tho doh mo mo lou chu phat le chun i lungchang chu ping ti ding ji ahi in. Hijeh a chu upai um tapon. PR hi ji hin lunglhadai, mo lunglhadai po po ve ta. Lampi pi ja kai hung um tho tho di. Tua hi meilhou val vai la gu phala ka kap dia. Kinai cha ka mu hi. Tua keiho umna, ka het diu ahin. Jolin a pat a 100 or 200 meter bep ma gamla ahi in. Tua ka umna pat a nai, nai ahi. Hijeh a chu nai khat ka kium man lang tin gu phan ke nui nam da lang ke kap le na. Ke khat chat diu bo bo chu. An ha meilhou in phin uva. Ei pau tho thei mo sa sa, an tho uva jan khang lai ta. Ka hung kitho kha uva kei chu, keiho chun nai khat na um tam kiti, nai khat hung hi po po le chun. Kilu um chi jang kiti chu. Sa la. Kugo Haokip Jol, i dinmun u hi i to, i ba u diu hinam? Ka hepoi Jol. Keiho vang Pathen lungset jal in a koi koi la keiho tamjo hi ka kigo go jing uvin. A khenkhat hi vang hi a bep bep i hung ti kit diu ham khe, eiho hi thu sat pat le sate, thu kichai le a bep, a bep bep te hi uvin. Thu sat phat le bou sate, a hung khin le khing le nisa, sun le nisa sa kem tet nilhah lang le a lhum tabang a. Nisa hung so, sa kem tabang a hiti um uvin dinmun hi ka hethei hi. Thu nop mai le eiho kikah a jong hi. Ilou theh theh a ikina ji, ikina ji uvin tin. Hemna thal choi jong ichom hilou. Lamkai hon ichom hilou, kihoutoh thei lou. Ijeh a. Okay. Ana hethem uvin lang. Chomkhat chu kei kapa nga toh goma chu kamin, kapa jong damsel in hung lhung tan, tua hin. Kaga vadohpi ding, khosung vengsung ho kaga vetpi ding. Ahin, kei hitia kalhahsam dehduh ji vanga hi. Tahsa le lhagao langa kakineppi tah hi kapa ahin. Min kei pahcha ji in akhenkhat koma kasei jin, keini pahcha hih uvin. Pahcha ding kahi naisai poi. Ka insung mi kanu kapa pahcha jo uvin. Ajeh chu acha khat ahinkho phal ngam diuva, gam le nam a dinga panga, ahin soldoh pen chu, inu ipa chu, achunga chun kipa thu sei uvin. Keiho, imacha kilou pi uva, inu ipan ahin sol lou, inu ipan isut sut jing uva, hung potdoh, hung potdoh tile, hoiya kihat thei ding. Inu ipan, hapan a pan ding ahi, gam a inung lo diu ahi, ti lungput nei a. Tuni chan geiya kanu kapan, nga komin ati kha lou kei. Kanu kapa chunga ka Pathen kathangvah momo. Ajeh chu, Pathen in gam leiset eipeh u ahin, Pathen in eipeh ahi jal uva Pathen in einunglo dohsah kit diu ahin. Ahin. Jeh a chu. Kagina kavetsah diu ham. Hichu khu ahi bou ve. Pasal gina chu hiti bou hita. Anom anom moi bou chu chi tinga kitat le na. Chi kalou ni hi, lou toh ni tai hinkho kaman nei bou ve. Lou toh hinkho kaman nei hin min adam thei sit dan a ni ngaito diu ahi. Kalou hi keima personal lou bou hi, hichu hi. Chi Odomos, hichi le Samthau. Hichu hi, lou toh, kichat lou toh, lou kalou ban lhom ahi tan, in langa jong kan dalha ahin. Lou toh in hitia hinkho kaman ahin. Hichi katha um ta hi a real, jan lha chun kacho in. Ahin. Chutah jongle katha umlou jeh a chu. Hichu ho hi, ei ngailu chengin, tha umna ding atia in peh a chun. Hichi hi kan kilah in, real toh. Hichu mi kadong lele, tha umna dingin theitui ho khat in tia. Aman ho hi, atam behseh chu ahipoi. Chi hi 170, chi 130. Chong hi 130 a kalah ahin. Ajou phat dang dang ahin. Kipa um mama jenge, hitia hinkho kimang ahi bouvin. Nomsa tah a hinkho mang di dan in nei ngaito hih uvin. Ahinla gam le nam a dinga lungneo louva. Hapan a ipan diu ahi e. Tulang hi kathang tom cheh cheh ji hi, min gal kichai tai ta kei la kathang tom cheh cheh, kathang tom cheh cheh bol chah ding kalungja lele jing ji. Ahin. Hinla i bai kilo ding ham. Gal nampin gal jona inei teng uva hile. Alampi pi um nan tin. I dinga lhasam lungneo hi ji hi hoa. Kum khat kum ni bep china lai bou chu, kum khat kum ni bep gal hi sot nailou pi chu me, ibola sot tai nati uva. Pasal in kum khat kum ni lhom kisa dam, kum 10, 20. Tuni khoa inatoh ho hi, itu icha khang uva dinga foundation isip piu tabang bou chu me. Lungneo ji hi ta. Sala. Ira. Kihe. I gam le i nam a din a vel vel in. Hijeh chun sopi u le naote, lungneo pou hite. Lungneo na thei chu ijat in tam jongle, lungneo lou ding ahi e. Pasal ho kitilkhou taute. Gal hi sot tam te sot tam nalai di bou bou e. Kum khat kum ni bep chi nalai hi. Ibola i lungneo jiu ham, ibola i phun phun jiu ham. Kachol u chu ho keiho ei vang, kachol tauve kati ti chu jing nom lou pi uva. Mipi thanop lai chana keiho kathanop diu chu me. I kitilkhou to jing diu. Lamkai ho mo oimo mo pou te. Oimo a um ho. Incoming call from Papa Geo identified by Truecaller. Kapan in call ahi. Lungneo pou hite. Ibola lungneo che, mi, i lungchang u pha helou. Ibola kum khat kum ni ho bep chu sot kisa dem. Ve lhom nalai bou chu. Gal do, gal chi maso, gal ho, gal thusim ho study bol dom dom u hite ve. Kum khat kum ni ho bep mai chim uva hile vang chun kahe tapoi, ipi jong kimu de. Kum khat kum ni a i chim lou uva i hapan nau le chun lampi pi ijakai um ding ahi in. Hijeh chun i lungtup u hi i molso kah seuvin. Nampi a dingin hapan in pang jing u hite uvin. Ka kivan hoi va dam. Pula hi. Hiche, ka uniform hi. Hiche. This is my uniform. Hiche ahi in che. Seikhogin Chongloi Ginlutsang. Napa chu mu nom ami. Noi langa um ei hin, jongle lai tua ka jotna di lang ka khu, ipi ti sei ding ham, ka ha kap, location ho ka ha kap nom poi. Ajeh chu, thil hi open vala thil bol ji ti ngai le. Jo lang pa le dam le, video kan cover bol ka ya kan vetsah diu ahi. Wow. Aloe fruit kiwi, fruit drink with tasty aloe vera. Nai nam kom ta o no. Kei ka potdoh ding. Hello. Chi he bo ve, ta hin kho kibang bang, ni lungsi vo kiti te khong hi ung su re bo ve. Chi ung hin tin. He, ta hin kho, ta kin kho kimang ei bo ve, sopi u le nao te ho. Lunglha dai ji hi tau. Gam le nam a dinga keiho ha pana kipang ji tauva. Ilou thi thi them lama, nang lunglha dai ji uva hile. Lungset set na um ji u chu mia. Chu chung hin tin, dam silsel a um diu. Nampin jang gal jona inei diu, phat khat teng le. Pathen hou te hiuvin, Pathen in alampi pi jakai hin got ding. Pathen jal a gal jona jong ichan diu, Pathen in lampi pi hin got ding chu mia. Pathen koma tuni chan gei tao lou. Ibola Pathen in achate taona sana pi thotho ding ahin. Hijeh chun lunglha dai pou hite uvin. Lunglha dai thei hi poi, lunglha dai uva hile. Lunglha dai uva hile. Ma kimu hih ve ta. Igenthei cheh diu chu tuni khoa hi. Phatecha thil hi ibol lou uva hile. Eiho khang a itu icha, eiho khang ma hung, keima khang tah jong hi. Gentheina tampi i melma teu mi nuisat musit hung kichang ding ahi. Min atamjon gam nei gam ta a i umkhompi hon. Min bel thei theina min kibel gam ta eiho hi. Phatecha kipat diu hi. Jol. Go, go. Ka lunggel khat hin sei leng. Gal kiti hi gal min jong ei attack bol in te, ei jong attack kibol tua, eiho eivet le gal mi hung bol hi hi. Nang ipi ti na gel am? Kei gel dan in vang hi, jolpa tin jol. Sei in ka ting go, go, Haokip. Gal kiti chu hi nge ki attack to di hi nai. Hinla. Thengtah sei dinga. Ijat in nei le lam him le thal tampi lam lam jing jong leu hen. Phale sile, state government khat toh, chutah jongle thingnoi ipi ipi kitho khom a, chu eihon direct a igam attack tek jing uva hile, ihinkho hi panna bei a che tampi um ding ahin, chutah jongle ithil nei ho ichan diu ahin. Hijeh chun gam hi iche uva eihon gam galo be ding ti pa chu umlou ahin, ajeh chu ahung kipat chunga hi tampi hi ichan u ahitah jeh in, tua hi ama vang chu attack ding hile, eiho gamsung mama hi ding, itoupha lou ho chu galut ding, chua chu bui a hile, attack, ki attack to ding. Ana toupha na ho chu lai attack a nodoh a, igamsung chu toupha ding. Hiche vang chu keima deisah ahin. Ajeh chu, igam lou khat ma mi ga attack nga, igam lodoh ding aum lai a, gasuboi a, igam lo di khat jong chu akilodoh theilou sanga, ilodoh di pa kicheh cheh ma lodoh a, hichea chu hung boi a hile, kikhet to a, igamgi chin chin buffer zone kituh chat chat a. Eima buffer zone lou langa, igalmi, eiho lang buffer zone jong hilou va, eiho lang sunga galmi hung lut ta a, eihon laiya chu attack lou a i um val ma chu oimo ihi thei u ahin, ama vang buffer zone kichehna mun hoa vang hin, face to face hijongle, amaho lang gamkai, eiho lang gamkai, hilai mun a kikap to ho chu aboi poi ki attack to, ama vang chu gam kilodoh nailou va, eihon mi ga attack uva, ihung nung, eiho, ihung nung jam peh ajeh chu kitoupha dan theilou ahin. Tun me, igalmi teu gam khat chu galo taute, itoupha dan thei dihlou hi, i ki attack vang uva. Hijeh chun itoupha dan theilou u, ipi jeh ham itile hung kinung leu, ajeh chu amaho central government in jong khat tol thei suhtuh thei thei antu a min inodoh thotho diu, ibolchah thotho diu ahi. Hijeh chun thil ijakai hi min lungsaupi a ken ji a, ahin bol ji, ahin hethem jiu hite uvin. Thengtah sei dinga chu, ga attack thei, gabol thei, gakap thei, kasei banga chu him le thal tampi Vangsetna jong tampi kitoh ding. Tua sanga vangsetna tampi kitoh ding. Tua i gam i chan ho jong hi ve. Hiche ho jong i nunglo doh a, i galmi na to ta, hiche ho vang chu attack nga kap doh ding ahi in. Hijeh chun attack di jong hi a bol di phat um in, bol lou di phat jong hi um da, um in. Hiche ho hi kihethem soh kei leu hen pha ding ahi in, gam lo doh lou ho hi ipi ti ding i tiu ham, lungdon don jong a um in. Tua hi gam lo doh phat ahi in. I nunglo doh lou va hile, i gam u hi pamai sah lou ham. Bol di um he. I in mun vat kit ding. Tu dinmun a hi i vet le vang, ASAN te jong PR kichai jou a din nasatah in kikutna anei jing uve, PR kichai le chu tho in tina. Hiche chu kiging mo ahi e. Ajeh chu amaho kigot bang uva eiho jong kigot thotho e, lunglhadai pou hite ve. Ama vang chu kigot lou lou chu vangse ding ahi in. Tua tu kisana a limdoh lou lou chu ipi ba kilo dem. Numei mu popo le bui lele ti hi uven. Public langa kona jong hi mi tilkhou, mi viltu hi lhasam mo, mong mong ta. Hiche a hi duty bol ho dinga hung kitilkhouna thei ding thil umlou tabou bou chu. Amaho lamkai hon lungpi ken jal jal uva, gam le nam a dinga kipan ham ham thu hi a thengtah seida mihem chu kitilkhou louna inei lou teng ha hile alhah alhah chu. Mi le kimu khat talou chu langa. I kimu ngei ngei kimu, a jingkah lang le, o, i mu khat ke jing le ka i mu khat mama kimu. Ka nungah le kimu talou. Khatvei vang hin phaten hin sei ing kating. Janlah dunga chun comment ho dunga, comment vang chu ka delete pi e. Thengtah sei dinga, jana, ahilou vai le, ipi ti sei ding khatvei mu uvin, mi khat hin, mi khat, mi ni, mi thum hi ahi e, comment a hin pi hin, jukham dan in hin sei uvin. Jukham kati chu, live ho kabol dung pet na hi, na kham man na hi ti ta. Thengtah sei dinga ju kadon pon, sikhar talap ho kaneh lou ahi. Hijeh a chu thil hi hetuh louva mi hi ahi nalou a mo ngoh ngoh lou ding. Hichu ka pohna dih ahipoi, ama vang chingthei utin malam a thusei lasah hi mute katina ahi in. I don lou khat, neh lou khat chu kisei kiti chu aha aha ahi in. Hijeh a chu eima ba chun akah kah le kitep jop jop hile chun vui lou ahi. Hichu kibol lou nalai ahi. Kaiti phatmo deh duh vang ahi. Kamei. Lamka lang te bou hi aboi in mun dang vang kasung nai. Boi lou, boipi lou ding a boipi jeh uva boi u ahi in. Boipi ding khu boipi u hen lang le boi lou diu ahi in. Hijeh a khu mipi khu aboi ahipon, khat le ni kikah ho khu boi jo ji ahi bou. Hijeh a chu mi jouse jong oimo thei dih jong ahipon. Ajeh chu mipi apun a tama tam ahi in. Mipi apun a tampi um ahi in. Hiche ho chu gelkhel dih lou ding ahi e. Lenpu Haokip, Goulungneo hi o, nangho jal a kihing ham ham hi kan kiletsahpi jing uve. Pathen in malam hinkho ma napui peh tante, hung hapan o Kuki chapa hangsan. Hinge, kipa um e. Hapan a ipan diu, lungneo lou ding. Ken kadei pipen hi, mipi hi lungneo louva hapan a pan teng ahile katha nom in. Ajeh chu kasei mong in, comment section hoa hin lungset tah in comment pe ding vang hin thase uvin lang. Comment a nei tilkhou ji ho khu, hichu jal a khu tuni chan gei gei a kitilkhou khu jing kahi bou vin. Reply ding kati ahile phat hi tamjo kanei pon. Ajeh chu khat ka reply a, khat ka reply a, min nommo sa tamjo ka reply lou ahi in. Nei na gelkhel hih uvin lang. Ajeh chu duty kichol, akilal, akiboi ni, akipotdoh, akiva teng ahile mi banga phat kipe jou thei lou ahi in. Hijeh a chu, YouTuber jong kihi dih pon, amu a, hiche lai platform hi kanei a, thusei theina, lasah theina, kanei thei a, katia, kachimkum le katia, hiche hi kabolna kanei ahi e. Kipa um e, hitia chun hin tilkhou chu. Jangkhu gin hi ma na khumin hin sei jo. El Chajang ahi e, akihal hatai. Seikhu gin chu nungah chingtah, nungah hoitah Pathen in nagonpeh nante go olmo hen. Kipa um e. Jakai lampi pi um nante. Oh. Iti ham. Chemnolna ho jong umlou hin cement notna akinung lut jou vai au cho hi kimang ahi in, aha ahi. Chemnolna chan te khu um hen lang hi la pa. Thil jong mantam thei val ta tulai hi. Aha ta in. I gamsung dinmun u jong hi i vetna hile. Hithei hen lang thil man ho jong hi phaten kive sui thei hen lang hile pha ding hi. Seitna suin mi sang ja thim noiya um, Calvary sochatna. Lenpu go hile, jani langa manchah kiman ho chu bunker kisusi ho ichan ba pha hita. Sopi, Lenpu Haokip hi chu hi direct a open thetna sei ding anom pon. Abui poi. Akisusi na mun ho chu open thetna kisei thei lou hi jin na hethem mai u. Abana chu further a chu ni doh nom uva hi ahile vang chun, ka Facebook ham ahilou va hile Insta ham khat na Gogo Kuki ham chu a khun kitin chu la ho chu nin doh thei u ahi in. Hichu hi direct public a hichu a sei ding anom thei poi ni hithem, sorry. Nei ngaidam e. Gogo Haokip Jol, gamsung na le lut na ho va chu mipi jong hi le chen lut kit hita. Acheng lut pon ahinla mipi ahung jin, duty kikhel jiuvin, chutah jong le Pathen phasah ahile, in le lou ho jong hung kisa ding, resettlement a ding ahi, kin akigot lut tan, thil ho jong hi hung kilhoh lut pan in. Hiche hung hi da ban ban, step by step ma hung hi ding, ajeh chu khatvei thua nolut ding kitia, bol lut ding kiti chu thil hahsa ahi jeh in, ana hethem utin, lama hi machalna hung um ding kipa um e. Ahoi hi, nin doh chu. Hichu hi bai nin tong ji ta. Akhoh poi YouTube ma kahin mu ji ahi. Adih e. Hichu chu mu uvin ahinla. YouTube mo dunga thil hi piti sei dam. Hechen louva thil sei jong aum ji in. Jeh chun neokhat khat ching thei jom hi leu hi vang deisah um in. Ajeh i o na thei diu ho vang hi. Sei louva vang hi pha ahi e. Kipa um e. Kamei. Ta chapa YouTube hinkho channel neipa Lamka te vang zero ahi jing uve. Lamka town sung jong gam chom chom hi kit uve ti chu asei dih. Adih hi khu. Kasei chu ahi a, buipi ding khat khu kibuipi a nang la bui lou ding ahi in. Selmat boundary a inei pau khu lainat um tah ahi in. I pau la kibang. Kikhen thei jong hi dih lou u, i pau khu thengtah sei dinga Paite ten an ne tam o. Chutah jong le, eihon bu na neh tam, an na neh tam, ahilouva, an ne tam o. Ahilouva hile, i sopi u unau ten choi to em ti le, neokhat jong kikhe vang, kihe thei thotho ahi in. Bui fak ta em na, an le le ta hia. Na. Chu chom chom. Thengtah sei kihethem tuh chet le vat i kingailut diu ahi in. Hinla mi jouse khu abui dih ahi poi in lamkai hon. Lang ho hi ipi ti ji ham, lamkai ho khenkhat in thil ahin pei tuh mo ji. Ahin suh tuh ji teng jong le. Abui abui. Rally um jong le khat lang ten bol lou, khat lang in bol. Khat lang in thil abol phat, khat lang in bol lou. Chu chu zero tina chu chung, jong chung hi ding ahi. I kilungkhat thei lou jeh uva min zero i ho ven. Hijeh chun mipi ho na ahi pon. Hijeh chun Lamka te kiti vang chu mi jouse hop dia sei dih hi pon, i umchan pau chu seina hi ding ahi i ka gingchan. Hi a chu kei hicha chu ka lah ahi in. Ajeh chu mipi jouse oimo kiti hi thei lou ahi in. Mipi jong po a punat ding ahi in. Ama kai tu lamkai kisuh lou va le. Chu chu hi jing ahi. Gal jong chu gal kap hen lang ipi hi jong le. Command kisuh ahi le, command phatna ahi le. lolhinna um koman kisuh lou uva ahile boi jing ahi. Ti chu ahin. Bit bit chu asi e bou ve. Chuti ahi jeh chun, ti chu ahi e. Gamsung kinung lolut ho hi, phatecha hin kisei le pha ding ahin, mipi heng hin, thu kasei theina le kasei theina ti ho, mi akah in YouTube ma comment dunga mi an ho sip ji ho khun na ji tho hi, ahivang kidonse lou hi bou. Ka delete pi thu thu ji hin, kei koma chu thil hoilou sei le min khat ka delete pi thu ji. Lenpu, asuboi ji ho khu judon sava hon akham patna, ipi asei em kisei lou ham ti lou a mo bol khel jiu ahi. Hiche chu ahi a ju phat louna. Don jong le phabep kidon ding. I kham val behseh in langa thipbehna um ding ahi. Akidal nom nom pa chu kei lamkaina khat ma kai nom khat hina kidal nom pa chu public ground ham peace ground ham khat a pui a dal ta kidal cha ahat mo mo jep be kit ding, ahat jong chu jep kit ding, hitia chu bol ding ahi. I kinah nom be bu hi uva ahile. I galmi te toh, galmi tham a kitham thei le. Ahivang, i sopi u i nao toh, galmi tham a kitham thei. Ipi lungput jong i nei uvam. Tunia dinga ka weapon chi hung hi ding ahi. Le inam a din. Lamka sopi u le nao tampi jong hi, ahi me ma mipi jong ka, tampi ka pachat tah tah jong um mai bou ve. Sum le pai panlah dan. Lamka dinga frontline i dinga hah dem kati chu la ken thingtah in kisei hen lang hile. Na ngai ma mai thei u hi a. Frontline lin jong le mipi khu jat la a sum le pai dong hen lang don le kai hi jong le. Phatecha na ki support jou tu diu chu meng. Keiho hi lai a ka umnau hi Chingdai area Core Committee noiya kivaipohna hi a. Chingdai area a kona lamkai chairman secretary ho kisa mi relief a um a, hitia kimangcha a ha ha hin. Kisinsah dan ha ha ei bou ve. Hijeh a chu lampi pi ju ijakai um nan tin. Tua live a kan bol pat na hi, i sopiu Pau, U Nehmang, kihalna mun a locations kan bol ding, jing ni lha ham khat na la footage to, cham khat chu kan bol sah ding hi, kan vet sah ding hi. Ka lhun vah le ta. Tulai ka kilhamon na. Ka oinat vanga ka diu lou hi. Chulai hi e. U Nehmang kihal lhahna chu. Chi kisutheng ta. Hicho hi. Hicho hi hal lhahna ve chulai mun hi, na kihalna mun chu. Hilai thing ho hao kihal hi. Hila pha la phatecha kan themkhat kan kap kan vetsah diu. Footage jong kan vetsah diu. Tu dinmun a nam sepai hoi khat na Kuki Army a na um hoi tam. Kangpokpi lang a um e. Unified Command a. One voice, one command. Hung chi chu hi e. Nge. Damsel sel u hitin, kei jong ka potdoh vang katin. Ana kikaina damsel uvin lang. Ha lang ho le live kan bol thei kit le kan bol kit e. Ka kipah e. Yam ke?